Үтүө күн буоллун. Украинаҕа киирсиибитин хайдах эрэ бу Корея сэриитигэр майгыннатабын. Корея сэриитигэр эмиэ улахан ядернай хутуруктаах дойдулар бурайсыбыттара. Үс сылы быһа киирсибиттэрэ, эйэ кэпсэтиитэ икки сылы быһа барбыта. Сир боппуруоһун иһин сөбүлэммиттэрэ ол эрэн биир тылга кэлбэтэх боппуруостара бу сырыыга билиэҥҥэ түбэспиттэри барыларын төннөрөр төннөрбөт туһунан кэпсэтии. Уот тохтообута ол эрэн эйэ сөбүлэһиитэ билигин даҕаны суох. Украинаҕа эйэ кэпсэтиитэ Трамп кэлиэҕиттэн аахтахха эмиэ биир сылтан ордон эрэр. Уитков төттөрү-таары кэллэ-барда. Анкоришка улахан саммит буолбута. Эйэ былаана баар үһү диэн буолбута, ол эрэн ол былааҥҥа аны Европаларбыт уларыппыттар диэн буолла. Быйыл Эр-Риядка, Абу-Дабига уонна Женеваҕа көрүстүлэр. Техническэй кэпсэтиилэр кэнниттэн дьэ син дириҥ боппуруостарга киирсэн эрэр курдукпут. Ол эрэн ардыбыт билигин да ыраах. Женеваҕа иккис күҥҥэ икки эрэ чаас кэпсэппиппиттэриттэн учуоттаатахха, кэпсэтии улаханнык табыллыбатах. Зеленскэй аармыйатын Донбасстан тоҕо таһаарбатын туһунан ааспыкка ырытан турабыт. Онтон Арассыыйа Анкоришка буолбут кэпсэтиигэ иһигэнэр уонна Донбаһы барытын босхолуур санаалаахпыт. Украина ити кыайтарбатах аатыраары, онтон Арассыыйа бу кыайыытын бигэргэтээри диэххэ, итиннэ кэлэн дьэ буору хаһан бараммыт күрдьүөттэһэн баран турабыт. Дьэ мантан салгыы хайдах буолуоҕай? Бастатан туран, эспиэрдэр биһиги экономикабыт, Россия экономиката өссө даҕаны үс сыл маннык тыҥааһыннаах киирсиини тулуйуо диэн ааҕаллар. Украина армията өссө биир сыл тулуктаһыа диэннэр эмиэ хабаҕалыыллар эбит. Оччотугар бытааннык да буоллар өнүйэммит Донбаһы барытын син ылыахха сөп диэн үһү. Иккиһинэн, Зеленскэй Мюнхеннааҕы конференцияҕа бу европаларбыт эппит тыыммыт тылларыттан эрдийбит, харыс да халбарыйбаппын диир, референдум ыытар буоллаххытына, бу ыытар буоллахпытына үс ыйда биэриҥ диир уонна уоту тохтотуҥ диэн тыллаһар. Украиналар киирсии буола турар сиринэн тохтотуохха диэн этиилээхтэр, ону европаларбыт даҕаны, америкаларбыт даҕаны ылыныах курдуктар. Онтон биһиэхэ ити Түмүгэ биллибэт референдум уонна үс ый Украина армиятыгар тыын биэрии улахан угаайы буолара биллэр. Үсүһүнэн, Трамп ити ким да диэки, хайа диэки буоларыттан эмиэ улахан тутулуктаах. Кини мөлтөөбүт-ахсаабыт Зеленскэй үрдүгэр түһэр дуу, Арассыыйаҕа санкция киллэрэр дуу. Трамп ыксыыр, быйыл сэтинньигэ Конгресс быыбарыгар кини Трамп эйэни олохтообут киһи буолан арбаныахтаах. The Economist диэн сурунаалга Арассыыйа Американы кытта доҕордостоҕуна хайдах харчыланыан сөбүн суруйбуттар. Ньиэп-гаас санкцияларын уһуллахтарына Хураҕа сылга 150 миллиард доллары ылыа үһүбүт. Бу эйэлэһиҥ диэн биһиэхэ ити бирээнньик ууналлар. Биһиги минньигэс бирээнньиги талабыт дуу, бу эр киһи биир тыллаах кэнэҕэскитэ кээнчи да буоллун диэн баран салгыы киирсэбит дуу. Ону билэн көрөн иһиэхпит, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.